so'n scheener Baam kriegt. Ja, do schau her, des is doch e Prachtexemplar. Na ja, schee is er schon, aber früher waren se immer e bissel gresser. Ich hab di noch gfragt, ob's mitfahren möchtst. Ja, was soll ich denn noch alles mache, ha? Du hast gsagt, ich soll den nehmen, der mir gfallt. Ja, Herrschaftszeiten, is ja schon gut. Mei, wenn er dir gfallt. Mir gfallt er. Also. Und, hast den Ständer? Na ja, so sexy schaust jetzt in deim Schlapperlook aa net aus. Depp, ich mein en Christbaamständer. Also. Ja, und wo soll er jetzt hin, der Baam? Des darfst du diesmal bestimmen. Es is ja schließlich dei Baam. Was heißt do mei Baam? Mei, früher is er halt allweil do links gstanden. Ha? Na, dat des aa net schlecht mache, und? Was meinst? Ja, ganz gut. Direkt vor die Terrassentür, dass ja keiner mehr naus und nei kann. Was musst jetzt du im Winter auf Terrasse naus? Früher is er halt allweil do links gstanden. Und wenn mer do herstellen? Ja, danke scheen. Direkt vor mei Coucheckerl, dass ich ja nix mehr vom Fernseh sieh, oder? Und wenn mer hinter die Couch stellen? Ja, sehr gute Idee. Und wenn ich auf der Couch sitz, sieh ich vom Christbaam überhaupt nix mehr. Früher is er halt allweil do links gstanden. Na gut, dann stellen mer halt wieder do links hin. Ja, des is dei Entscheidung. Aber e bissel weiter weg von der Wand. So, und was soll mer hie hängen? Ich hab des schon gsagt. Dieses Jahr entscheidest des du. Ich hab des jetzt 40 Jahr lang an Weihnachten gmacht. Und heuer machst des du. Ja, und was soll hie? Des is doch mir wurscht, wennst lauter kleine Bierflaschen hiehängst. Bierflaschen? Na mei, die müssen ich halt dann höchstens in die Mitte reinhängen, weil do han die Äst e wenig dicker, gell? Weil sonst Untersteh di und häng in unsern Christbaam Bierflaschen nei. Ja, was bringst mich dann überhaupt auf die Idee? Do hint is unser ganzer Christbaamschmuck. Des is alles, was mer haben. Schau her, früher haben mer halt allweil die roten Kugeln ghabt. Die waren so schee. Hä? Wo kommen denn die her? Blaue Kugeln? Die hab ich ja noch gar net gsehn. Ja, blaue Kugeln. Mei, die hat Tante Lisi einmal mitgebracht. Na ja, sie hat's gut gemeint, aber. Ja, ich mein, blau war halt aa mal was anders. Ja, blau war einmal ganz was anders. Aber früher haben mer allweil die roten Kugeln ghabt. Und? Ja, schon. Aber? Ja, nix aber. Jetzt sag schon. Ja, zu die Strohstern do passen halt eher die roten Kugeln als die blaue. Was für Strohstern? Ja, die, wo mer immer am Baam hängen ghabt haben. Ich hab gemeint, ich schmück den Baum. Ja, is ja schon gut, mei, wenn dir die Strohstern nimmer gfallen. Doch, die gfallen mir schon. Ja, aber zu die Strohstern passen die roten, net die blaue. Gut, dann nehmen mer halt die roten. Dei Entscheidung. Ja, genau, dei Entscheidung. So, und Rudi, was machen mer mit die Kerzen oder was willst für Kerzen? Du möchtest ja immer schon die echten haben da, gell? Ja, ja, ich find die echten Kerzen viel schöner als wie die künstliche Lichterketten da. Ja, ja. Was heißt jetzt da? Ja, ja. Ja, nix, ich mein ja bloß, weil ungefährlich sind die net, gell? Ich hab erscht im Fernsehen gesehen, wie schnell so ein Baum Feuer fangt. Wusch! Da is gleich vorbei mit dem Löschen, das sag ich dir. Ruckzuck brennt das ganze Haus. Ja, dann muss mer halt ein wenig aufpassen. Freilich. Mei, früher haben mer halt allweil so e Lichterketten ghabt. Die brennt permanent. Und Rudi, bist zufrieden mit deim Werk? Net ganz. Ach, schee hast das gmacht. Ganz schee. Und weißt, was mi am meisten gfreit? Dass mir immer noch denselben Gschmack haben, gell? Bayern Comedy wird unterstützt durch die Liberty Landbrauerei Schönrath.